Croeso nôl I chi at gylch y Defaid ac yn y dosbarth ar hyn o bryd mae'r Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd adran y Brydiau Cyfandirol. Malcolm nawr, dyma chi ddosbarth. Mae nhw yn hyfryd iawn, dyn nhw, y Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Yn bach o liw, dy ti'n mynd yn nominer? Ie. Ydy, eto, mae gyda ti'r hidiau yma, ti'n bod, a mae'n fryd sydd wedi dod o unman mewn ffordd yn yr 4-5 mlynedd diwetha, ac yn cryfhau mewn nifer o flwyddyn I flwyddyn. Bryd sydd wedi dod i'r brig yn y sioeau haf, so a nawr I ni'n gweld nhw'n cynyddu yn y cylch yma yn y sioeau ia. A to, ti'n bod, mae gyda ti'r lled ar hyd, so sim dowt I fi, mae'n fryd sydd mynd I gynyddu dros y blynyddoedd nesaf. Wel, ni wedi gweld eleni, mae'r bryd yma wedi torri tir newydd ac ennill prif benc campwriaeth ffair lawr yn Ne Lloegr, a mae hwnna'n dipyn o beth I fryd gymarol newydd I ennill ffair ia, yn dwi? O, di, a mae'r rhaid bod yr ansawdd gyda ti na, os enni bydden nhw ddim yn dod i'r brig. Ond dim o'na, ond sim dowt I fi, maen nhw'n croes I cael ei defnyddio I groesi hefyd o achos y lliw. Maen nhw'n dod a yr aded extra na mewn, a sim dod mae'n mynd I gynyddu dros y blynyddoedd. Ac ti'n gwybod ni iawn beth sy'n angen yn y dosbarth yma yw'r beirniad I hunan. Hi enillodd y dosbarth yma, Llynedd. Wel, mae'n fustur ar ei waith yn ydy. Mae'n gwybod beth mae'n moyn, a mae'r rhaid fi gyfaddau yn ei gwylio I ymberniadu dros y dosbarthiadau diwetha. Mae'n chwilio am bopeth, a dyna beth yw beirniad sy'n gwybod beth mae'n neud. Mae'n mynd am bar, achos dyna'r gofynion yw par, a mae'n mynd yn syth ato fe, a dyw I ddim yn hongian y biti, mae'n gwybod yn iawn beth sydd eisiau, achos mae wedi gwneud ei hunan. Fe welon ni hi yn mynd fel cath I gythrel trwy gydol y bore a'r brynhawn, a wedyn nath I arafu yn y tecsel glas yn gynharach, yn dyfe? Wel, oedd dosbarth caled ydy. A oedd yn gweud y cyfan, oedd e? Oedd dosbarth da ofnadw gyda ti, a oedd e'n, fel ti'n gweud, oedd e'n dangos achos oedd hi'n cymeryd I amser, achos oedd hi'n moyn ei siŵr bod I phenderfyniad I'n berffeth. A sim dowt fi, mi oedd e. A hi a Steve I gŵr, maen nhw wedi cadw amrywiaeth o frydiau yn y gorffennol, a maen nhw'n dal I gadw y Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd, tecsel glas, a'r badger face tecsel. Felly mae daddi'r trawstoriad yna, a mae wedi cyrraedd y brig ym mhob un o'r brydiau yna hefyd. Ti'n bod beth, da beth mae'n cyffwrdd a mae'n llwyddiannus. A dyna beth ti'n galw beirniad, ynddo fe? Maen nhw'n dîm da, ond mae yna stori, na I rannu hwn yn gyflym, mae yna stori ddiddorol o fel nath hi a'i gŵr cwrdd. Oedd hi ers adeg y clwytod ar genau yn syth ar ôl I bethau I lacio, nath Steve ffonio hi lan yn gofyn a fydde modd ddod draw I weld cwpl o ddefed. A the adre a 47 o ddefed Beltex. Yw, ar y tig. A fe driodd wedyn I cael datau 3 gwaith, a fe wrthododd hi. Ond yn diwedd, fe wedi, well, actually, mae Defaid dad yma nawr, achos mae'n prynu wrthi hi. A fe the rest is history fel bethau. Nawr de. Ac yn 2010, fe briododd y ddoi, a maen nhw wedi bod yn dîm arbennig ers hynny. Wel, a mae rhaid ti gael tîm yn ysau. Yn union, fel ti a Michelle. Yeah. A Sioe, a phawb arall, a Rhys a phawb. Tîm da, fi'n gorfod roi mewn am y llaeth o, ond Wyt ti? Wir? Wir I ti. Pwy yw'r bos? Sioe yw'r bos. Wel, ar y nod yna, fi Sioe yn falch iawn I glywed. Nawr I adael I am ychydig o gylch y Defaid. Ac fyddwn ni'n ôl I weld pwy fydd yn ennill adran cyfandirol y Brydiau Smotiog o'r Iseldiroedd. Nôl am anghylch y Defaid ac mae Sarah Gibbons, y beirniad o Aberhonddu, nawr yn gosod y Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd mewn rhyw fath o drefn, ac o bosib y drefn terfynol Malcolm Evans. Mwy na thebyg, a ti'n gweld patrwn fel mae wedi beirniadu nhw, mae wedi mynd am hyd, mae wedi mynd am led, a mae'r par sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, mae'r hyd a'r lled na dyfnder, a mae'r par sydd yn ail, digon tebyg i'r par sydd yn gyntaf. A mae'n rhaid ti gael y patrwn na fel I ti'n mynd mlaen, achos ti moyn a nifel sy'n eitha tebyg yr holl ffordd. A na beth sy'n o'n blaen I nawr, mae wedi torri nhw lawr i'r wech gorau,
a maen nhw'n gyfartal iawn gyda'i war y teg. Mae'r par sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd wedi torri tir newydd yn barod, achos nhw oedd pencampwyr yr Agri-Fest. Eleni, yr un par! Dyw e ddim yn syni dim o hwnna, achos mae gyda ti par yn edrych yn over un, mae'r lled yn yr ysgwydd a mae'r lled na'n cario'r holl ffordd nôl, a hyd yn oed yn y cwarteri ôl mae'r lled a'r dymder dy ti. A ti'n bod, na beth i chwilio mewn ffordd yn dyfe mewn oen tew. Ond chwod, i feddwl bod Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd yn ennill y prif bencampwriaeth mewn ffair Ieia, yn gweud tipyn am y bryd nawr. Mae hwnna'n blifyn yn ei cap nhw na fe, achos mae'n bryd cymarol newydd i ni mewn ffordd. A ti'n bod, maen nhw'n mynd lan yr ysgol yn fast yn nhw. A maen nhw'n ennill fan hyn to. Wobr gyntaf, maen nhw'n cam yn nes. Gwych. Diolch yn fawr iawn, Malcolm. Wel, Julie Daniel o swyddgar Sioe sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn ac wedi cael blwyddyn arbennig yn barod. Well, you're on a winning streak! Thank you. That's amazing. Thank you very much. We have to address the Agri-Fest now. What was it like winning the champions of champions down there? Yeah, it was amazing. Absolutely amazing, yeah. And the same pair? Yes, same pair. Yes. Are they going to do the double? Oh, I don't know about that. The big question. No, I don't know about that, but super happy, yeah. Super so what are they? So they're Dutch spotted, they're homebred Dutch spotted. They were actually triplet lambs. So there was a wether lamb as well, but yeah, the 2 ewe lambs. So 2 ewe lambs? Yeah, 2 ewe lambs. Yeah, but yeah, originally triplets. So. That's amazing, isn't it? Yeah. So they are matching because they're twins, obviously, aren't they? Out of the same mother, same father. Yes. Will you be selling them? Yes, they're for sale tomorrow. You can sell them? Yes. Yeah, you've got to, haven't you? Yeah. I'm sure there'll be a lot of people after these tomorrow. Let's hope so. Thank you very much.